Helo, a croeso i'r Caera, lle mae Cymru o dan 19 yn chwarae yr Almaen o dan 19. Cymru yn gobeithio cael ymateb da i'r gêm nos Sul, lle gollon nhw eitha trwm i Sbaen. Wel, hefo fi wan, mae... Cassi, a mae... Lea. Mam a merch? Yep. Ie. Cassi, beth yd oed di? Dwi'n 10. Ti'n 10 oed? Reit, a o lle ti wedi dod o heno? O Rhuthun. Rhuthun, a pa ysgol ti'n mynd i? Ysgol Llanfair. O, da, reit, oce. A wedyn, os dy rheswm arall, pam ddech chi yma no? Jyst i weld gêm neu os dy rheswm arall? Oherwydd mae brawd fi'n bwlbwy. Mae brawd ti'n bwlbwy, ie. A beth di'r rheswm yna? Ydy'ch chwarae tîm lleol? Mae'n chwarae i Rhuthun. I Rhuthun, oce. A mam, dych chi'n dilyn Cymru y tîm hyn hefyd, y dynion? Yndyn, wastad i dilyn Cymru. Wastad i cefnogi ers o'r un hogan fach. Ie, oce. Felly, gobeithio am berfformiad da heno. Ie, dwi'n meddwl ella gewn ni ymateb gwell yno gobeithio. Gobeithio fi. A wedyn gewn ni weld. So, diolch yn fawr i chi'ch dwy, a diolch yn fyny. Diolch yn fawr. Ti'n iawn? Ti'n oce? Ydw, diolch. Beth ydyn nhw di? Thomas Williams. Thomas Williams, o lle ti dod o, Thomas? Ochr a Bermo. Oce, pa ysgol ti'n mynd i? Ysgol Awdudwydd. O, reit, oce, da iawn. A ti'n edrych ymlaen at y gêm yno? Yndw, hynod. Ie, da iawn. Beth ti'n meddwl fod y sgôr? Dwi'n meddwl na 4-3 Cymru. 4-3, hyderus. Gêm cyffroes iawn. Gêm cyffroes, oce. A wedyn, beth ydych hoff chwaraewr di i Gymru, erioed? Erioed. Ie. Yn bersonol dwi'n offi Gareth Bale. Gareth Bale, ie. Wel, i fod yn hollol onest, oedd Gareth Bale, nath o'n cweith wneud y garfan efo'r under-19s, ond wedyn, asbio wedyn, mae di mynd ymlaen wedyn. A wedyn, os yw'n all eisiau sgwrs efo fi? Pwrall? O, na. Na, ti'n siwr? Ydyn merched ti o? Oce, iawn, hai. Beth ydyn nhw di? Gwen. Gwen? Lle ti dod o Gwen? Bermo. Ti dod o Bermo? O ti dod o chydig bach o tywed efo chdi? O traeth? No. Na? Oce, a wedyn, o ti'n mynd i'r rhan yn ysgol? No. Na? Pa ysgol ti'n mynd i? Ysgol Dyffryn ar Dydwy. O, da iawn, oce. A beth ydyn nhw Gwen? 10. 10? Beth ti'n fel o sgôr hynno? Be? Beth ti'n fel o sgôr hynno? 3-2 Cymru. 3-2 Cymru, that'll do me. Diolch yn fawr. Cymru! Cymru! Croeso nôl i'r Caeras. Reit, dwi'n cael sgwrs efo rhai o'r hogia yma. What's your name? Jacob. Jacob, where do you come from today, Jacob? Dolgellau. Dolgellau. What school do you go to then? Ysgol Broadrist. Ysgol Broadrist. What do you think the school will be tonight? 4-3 Germany. 4-3 Germany, right. Rwy'n all eisiau sgwrs? Oce, bydd enw di? Max Evans. Max, lle ti dod o? Dolgellau. Ti dod o Dolgellau, reit, oce. A rhan yn ysgol? Ie. Beth yw'r sgôr? Dwi'n meddwl 1-0 Wales. Come on. 1-0 Wales, rwy'n all eisiau sgwrs? Dylan. Dylan. A rhan yn ysgol? Ie. O Dolgellau? Ie. Beth yw'r sgôr, Dyl? 3-0 Germany. 3-0 Germany. Right, rwy'n all eisiau sgwrs? Come on then, let's go. Louis. Louis? Ie. Rhan yn ysgol? Ie. Beth ti'n meddwl y sgôr, te? 3-1 i Cymru. 3-1 i Cymru? Oce, rwy'n all. Hei, dyn ni'n hyderus. Dafydd. Dolgellau. Dolgellau. Ysgol Bredris. Ysgol Bredris. 4-0 Cymru. 4-0 Cymru. Rwy'n all eisiau sgwrs. Oce, let's go. Arwyn. Mae 2 Cymru. Ie, 2 i Cymru. Come on, Cymru. Oce. Padraig. Dwi'n meddwl bydd o'n 3-2 i Germany. 3-2 i Germany. Last one. Hold on, John. Ti? George. Beth ffordd ni? George. Dolgellau. 2-1 Cymru. 2 i Cymru. One last cheer i Cymru. Let's go. Okay. Cheers, mate. Right, dwi wedi ffeindio'r hwdlwm mwyaf sy'n yma. Iestyn o Bala, yes. Beth ti'n fawr o sgôr yno? Fydd yn reit tough bydd. Ie. Nad i gadael sgôr game gweitha. Ie. Gobeithio am gol. Ie. A dwi'n mynd i ddam nhw'n i ddal nhw i 1-1. Dal nhw'n 1-1. Di'r boys ma dal mynd i biafio yno? Nachden. Nachden? Na, probably ddim. O ti'n mynd i biafio yno? Do, rai fi heno bydd. Right, diolch yn fawr, yes. A ti lle? Come on, Cymru!
Oli. A denw di, na, mae'n iawn. Oli, di enw fi. Ie, beth enw ti? Oli. Oli, oce. Oli, beth yw'n ysgol yma, mate? 4-2, no beth i Germany. 4-2 i Germany, o dyle mae Cymru ddel cael 2 gol ydyn. Ie, oce. Dyna ni, diolch yn fawr. Hi, what's your name and where are you from? My name is Larlene and I come from Germany. Right, okay. Where in Germany? Essen. Essen, all right, okay. What do you think the score will be tonight? 3-2 or 4-3. 4-3 for Germany? Yeah. Have you got your favourite player? Boris. Yeah. Yeah. Yeah, okay. And yourself? Your name? My name is Francis, and Right. I'm the dad. Right, all right, okay. Yeah. Okay, yeah, you're looking, yeah, okay. What do you think the score will be tonight? The score will be 3-1 for Germany. Yeah? Yeah. And who's your favourite player for Germany? Boris Mamuza, my nephew. Yeah. Oh, your nephew? Yeah, right, yeah. okay. So you can see we are all here. Hey, it's beautiful, eh? Right, impressive. Oh, well, Yeah. nice to meet you. Thank you. And good luck. Diolch yn fawr. Helo, Symai? A beth yw'n enw di? Sophie Jones. Sophie Jones, a lle ti'n dod o, Sophie? Llan'r Chymedd. Right, okay. A ti di dod o pa ysgol edo? Bydeder. O, right, okay. A ti di mwynhau noson? Do, diolch. A pa chwaraewr i Cymru o ti di hoffi gweld y chwarae yno? Jack Thomas. Jack Thomas, mae di chwarae dda, dydi? Ie, a beth ti'n meddwl dyn nhw'n neud yn y gêm nesa, yn y byd Denmark? Dwi'n gobeithio wnaeth nhw'n neud yn dda. Ie? Ne. Da iawn, oce. Diolch yn fawr, a nesa. Oce, ai, Symai, ti'n iawn? Ydy A diolch. denw di? Ella. Ela, a ti di mwynhau no? Diolch. No, a pwy di'r hoff chwaraewr ti yno? Cruz Allen. Da iawn. A beth ti'n meddwl fydd y sgôr yn y gêm nesa? Wel, gobeithio gyda 1-0, ond ddim Ie, yn siŵr. da iawn. A dych chi dod o'r un yn ysgol? Yndan. Da iawn, oce. A nesa? Dwi'n dweud yn... Hai, ti'n iawn? No, diolch. Oce, a denw di? Lexi. Lexi, a gwyt ti wedi dod o'r un yn ysgol? Ia. Do? Ie. Dych chi treulio bell yma? Ne. Do. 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 Faint o bell? Faint o dy Dau awr. 2 awr? O, rargen. O, jawaith. A wyt ti wedi mwynhau no? Do. Do. A pwy di'n hoff chwaraewr di yno? Rhif 7. Da iawn. Oce, a dyna ni am yno. Diolch yn fawr. Ie, a dyna ni. Cymru o dan 19 wedi colli o 4 gol i ddim, ond hei, am berfformio llawn balchder. Ser, disglair, dyfodol. Mae'n edrych yn dda. Diolch yn fawr.